Hola, soy Bastian y se le aviso que estoy en Jalapa hoy esta mañana. Pero la cuchilla. Hasta mi lobito lo dice. Hasta mi lobito se interesó, salúdenlo. Bueno, voy a ir a Puebla. Hoy ya estamos haciendo las maletas. Estamos haciéndolas. Yo terminé de desayunar y ya mi chico teniendo mi pijama. Y mi hermano también tiene su gorrito. Ahí está, ¿ven? ¿Quiere salir en mi video? Y ella sin nada, ella siempre va a salir en mis videos. Solo de pregunta. Bueno, vamos a Puebla. Es un video de YouTube, Aitana. Bueno, aquí como sigamos. Voy a ir a Puebla y voy a llegar en 2 horas con 30, 2 horas y media. Voy a llegar ahí. Y los que sean de Puebla pueden saludarme por ahí. Acepto todo y fotos. Adiós.